Saluton amicoi, mi havas demando por vi. Bone, mi plej ŝatas, no, mi tre ŝatas lerni lingvojn. Mi parolas la anglan kaj la hispanan, kaj mi lernas la francan. Kaj kompreneble Esperanton. Mi lernas Esperanton. Ankaŭ mi komencis lerni la romanan kaj la grekan. Do mi ŝatas lerni lingvojn. Mi amas lerni lingvojn. Mi pensas ke lingvoj estas tre interesaj. Do mia demando por vi estas kiu lingvo aŭ kiujn lingvojn vi lernas? Kaj kial vi lernas tiujn lingvojn aŭ tiu lingvon? Kaj kiu lingvo estas via plej ŝatata lingvo? Kial? Kial vi ŝatas tiun lingvon? Ankaŭ kiu lingvo estas la plej facila lingvo? Kompreneble Esperanto estas la plej facila lingvo de la tuta mondo. Kompreneble, sed kiu alia lingvo estas la plej facila lingvon por vi? Do, tio estas ĉio por ĉi tiu filmeto. Do, dankon por vidi mia filmeto kaj ĝis revido.